Hallo, a hun zui-in a dam dingin hong lamen ing. Tuni i tangthu gen ding La milim pua i tangthu i gen ding hi. Hun khat lai-in ah khuapi sung khat a biakinn khat ah koih dinga sing tawh kibawl milim khat pua-in la khat a pai getget leh a kituah mi khempeuhte a milim mai-ah hong kun damdam uh hi. La in zong amah a kizahtak a, a kikun ngeingai sa heihai ahih manin kiphasakin vandak sa-in hong dinkhawl hiuhiau mawk hi. Lampi a pai mi khat hong pai tingtenga ciang khat manin la a satvat khit ciang hih bangin hong gen hi. Bang a kisa vial na hia? Late kibia ngei lo, cih thei ngei lo na hia? Hong ci-in deihtakin ah hong satgawp hi. Hih tangthu a deihna le a gennopna in bang hiam cih leh mi khat i ngah ding phatna i laksak pen haiman ahi hi ci-in a deihna le a gennopna le hong theihsak nop ahi hi. Video nong etsak manin ah lungdam, hun dangdang ciangin ah.